Lai ka di rumah amak ko kan. Mak Min! Mak Min! Yo, yo. Masuk, Mak Min! Dalam, Mak! Dalam, dalam, yo, karapo tu, ah? Demo kanan. Ayo, di, di, di. Ayo, ayo, bukan itu. Eh. Kau yo? Iyo, Mak. Ngapa? Kanan tu, Mak. Ni, ni, ni. Biasa ko? Kurang. Eh. Pancing, Mak. Eh, masuaklah, Mak, tu. Eh, tadi. Masuak tu. Tadi. Mak, Mak. Duduak, Mak. Adi, adi, adi. Lai paso, Mak? Alhamdulillah lah. Eh, kau paso kan? Paso, baa ndak paso lah, Mak, pulo. Sadang manga, Mak, cako? Biaso yo, buek pabukoan ka dapua kan. Ah, mambuek bukoan? Eh, buek apo tadi? Makanan kesukaan Pancit eh, joriang eh. Joriang petai dicampuan-campuan tu, Mak? Iyo. Ololah, ya. Ni, den yang mantan konji, Mak, ah. Mak saling lah iko tu. Den tasosak sajo, den lah alun buek pabukoan tu, ado Pancit tu, ya. Eh, kenapa usaha nan Mak buek kan tu inyo kok? Mak soal limo. Adi. Jan lupo lah, Mak. Adi. Cabian porak kan aman? Cabian aman. Mak masuakan kok iko tompek nasi, gulai, tu konji-konji, yo, Mak. Ah. Piti satik, Mak. Hai, itu bana paralu kan, Mak. Iyo. Capek, Mak, Mak. Eh, kaki lah gaek, eh. Dah talok, Mak, rogak. Aduh. Gaek. Capek, Mak, Mak. Adi. Kau nanti kau? Iyo. Ko apo ko tadi, yo? Tapi ndak, Mak ambiak tu sado, Mak tinggaan tu. Nah, Mak tinggaan tu. Nah, nan kecek tadi lah, Mak isi. Ai. Banyak sih, Mak. Iyo, ado tambahan saketek. Nanti lai. Ah, tu nah paralu. Pulang ado nah, Mak, ah. Malam lagi, ado bajalan kaki sajo namaknyo. Eh, iyo, yo. Ah, nak ba, nak ba. Pulang dulu yo, Mak. Nak ba. Pulang, Mak. Elok-elok jalan, nak. Adih. Kambing Mak ambiak isuak rayo, buek ondang-ondang dek den mah. Ah, iyo, iyo. Sapo Pancit bisa mancik kan? Yo, agiah sajo kada, Mak. Ah. Lah, Mak, den lah, Mak. Alah. Lah, Mak. Lah, elok. Iyo, Mak. Dah, mandi lagi, mandi lagi. Mandi lagi. Mandi lagi, apa lagi? Nanti ciek, pandai pintu langsuang. Eh. Alah, taserak konji mintuo den. Alah, isi kan. Ai, ko piti kan. Tu surek wasiat amak den ka mati, mintuo den. Alah.